And no, that side. I don't know how to do that side. It's a new switch. Well, kia ora whānau, let's get started, eh? Tēnā tātou. Yes, I'm freezing, that's why I've got like several layers on. But let me say, I haven't got a fever today, so. But yes, we'll just say that. Don't know what it was, but never mind. We're here, and we're here to do business. But let's have a word of prayer. Me and noi tātou. He honore, he kororea ki te atua, he maungarongo ki te whenua, he whakaro pai ki ngā tangata katoa. E te atua mana ki te amai o mate nei pō, hei panga mū, hei panga hoki, mō ngā waiata, e whakanui ana i te ngākau o tēnā o tātou. Nō reira pā, ka tukuna tēnei whakamuimiti, tēnei whakawhetai ki a koe i runga i tō ingoa tapu, ake, amene. We're just going to get straight into it tonight. And so there were a few requests for different rohe to be sung. So we're heading to Ngāpuhi tonight, people. Well, not both. I don't think both of them are from Ngāpuhi, but one is definitely from Ngāpuhi. So our first one is Ngā Puawai o Ngāpuhi, I think it's called. And it was written by a school teacher up there in the Hokianga. And Hokianga, Pākau, wherever that is, and the wops up the north. Anyway, I've got to share my screen with share screen. So let's have a whakarongo to this song, whānau. Hang on. Play. Whakarongo mai ki te reo e tāki nei, e ringi hia mai ana, mai aku ka pu, ngā roi pātai. Iti mai te rā, aro ana te mamai, aro toa te pōhuri, kaua e mauriri, anei ano he rā. Hang on, let me just find it on YouTube.
Aneira Moa Hua, E Huawe Anamai. Marangamai e te iwi, O ngā hapui, ki a ki a ki ngā apora Marangamai te iwi, O ngā hapui, ki a Right. Let's just do it on a different one. Yours. Is that so? Oh, yep, that one's still up there. Who knows how to play the guitar? Yes. So true. All right, let's have another whakarongo. Hopefully this one works better. Whakarongo mai ki te reo e tātine, e ringi kia mai ana, mai a pūkamo. Nā rai mātai, iti mai te rā, ngaro ana te mamai, ngaro a te puri, kaua e mauriri, anei anō hera. Marangamai e te iwi, O ngā hapuna puhi, ki a puri ai, ki ngā koranga nei. Kakahia te ao, ka kitea te iwi, e tu tangata mai tātai, mauri o rata, kua mene ki te po. Te mihi ki ngā kaiawhina e, ki ngā whaianga matua, anei anō ngā hua, puawai ana mai. Marangamai e te iwi,
ki ngā All right. Yeah, so it was written by Piripi. He died like back in 2001 or something like that. But he wrote the song when he was teaching up in the Hokianga. More for that time where we were just learning Te Reo Māori, getting it back, because in 1982, the Tohunga Suppressions Act and Te Reo Māori was recognised in 1982, so 1983 was slowly moving Māori back into that frame. So he wrote the song to not only talk about the area of Ngāpuhi, but about acknowledging all the people that fought for the reo to come back into play. And so it also talks about, the hurt, the pain, the suffering, but now we can actually acknowledge that with that pain and that suffering comes a new way and a new way of doing things within the far north. So that's why he wrote the song for his kids. And it was one, how you kapaka stuff. He wrote it for his kids to do at kapaka. So yeah, that's a little bit of a history about that one. We'll start from the beginning. Although, have you got the tune in your fellas' heads? Ngāpuhi One Sport, eh? No, pause that. We'll do the first paragraph first, eh? Toru wha. Whakarongo mai ki te reo e tangi nei, e ringihia mai ana, mai aku ka mo, ngā roe mai e toru wha. Whakarongo mai ki te reo e tangi nei, e ringihia mai ana, mai aku ka mo, ngā roe matai. Whiti mai te rā, ngaro ana te mamai, ngaro ana te pouri, kaua e mauriri, anei anō he rā. Whakarongo, toru wha. Whakarongo mai ki te reo e tangi nei, e ringihia mai ana, mai aku ka mo, ngā roe matai. Whiti mai te rā, ngaro ana te mamai, ngaro noa te pouri, kaua e mauriri, anei anō he rā. Maranga mai e te iwi, o ngā hapu Ngāpuhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga nui. Whamwhakarongo
Toru. Wha. Whakarongo mai ki te reo e tangi nei, e ringi hia mai ana, mai aku ka mo, ngā roe matai. Whiti mai te rā, ngaro ana te mamai, ngaro a te pōri, kaua e muriri, anei anō he rā. Maranga mai e te iwi, o ngā hapu ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā ako. Takahia te ao ka kite a te iwi, e tu tangata mai tātou, ngā uri o rātou, kua mene ki te pū. Takahia. Takahia te ao ka kite a te iwi, e tu tangata mai tātou, ngā uri o rātou, kua mene ki te pō. Takahia. Takahia te ao ka kite a te iwi, e tu tangata mai tātou, ngā uri o rātou, kua mene ki te pō. Maranga mai. Maranga mai e te iwi, o ngā hapu ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga nui. Takahia te ao ka kite a te iwi, e tu tamai tātou, ngā uri o rātou, kua mene ki te pū. Tēnei te mihi ki ngā kai a whina e, ki ngā whaia ngā matua, anei anō ngā hua, wai ana e. Maranga mai e te iwi, o ngā hapu ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga. Maranga mai, maranga maranga mai, maranga maranga mai, maranga mai. Toru whahi over here. Nice, ka pai. Should we do it with the background music?
Oh, and the other thing that some parts of the north have got different kupu, but it means the same thing. Taiho, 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 aroha mai. Mai aku kamu, naroi mata e. Iti mai tera, aro ana te mamai, aro no mate koruri, kaua e mauri, aleia no hera. Maranga mai e te iwi, o ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki a korangan Takahia te ka ki te a te iwi, e tu takata me tata. Mauri o rata, wa mene ki te ko. Te mihi ki ngā kaia whina e, ki ngā whairanga matua. Anei anō ngā hua, kua wairua nai mai. Maranga mai e te iwi, o ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga nui. Maranga mai e te iwi, o ngā puna puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga Nice, Rawe indeed. All right. Let's go to our next waiata. Let's go that way. That way. There we go. This is the one where you can go to bed with this some playground background. I think we should explore a few solutions. Grammarly suggestions. Catch What's that?
Oh, this is what's her face version? Um, yeah, that's the one. Sorry, I was thinking, what's her name? Hang on, wait. Sorry, one moment. Stop sharing. That one? Oh, that one. Sharing. Oh, damn. One moment. Bear with me. Bear with me. Sorry about this. Share screen. Share. Say, yep. And I want this one. But. Oh, damn. Yes, yes, sorry. Getting there. One moment. All right. All right. That one was a little bit sleepy. Oh yeah, it can be. It's that's much better.
Sorry, no. No, that's like 5 different versions of it. Yeah, it was a nice version, but I haven't got all the words to that one. What's that? Oh, nice. Let's go back to that other one. What?
Heringi mai ana, mai aku kamo, maroi matai. Hiki pai te rā, ngaro ana te mamai, ngaro noa te pōuri, kaua he mauriri, anei anō he rā. Waranga mai e te iwi, o ngā hapu ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga nui. Kakahea te ao, ka kitea te iwi, e tu tangata mai tata, ngā uri o rata, kua mene ki te pō. Tēnei te mihi ki ngā kaia whinae, ki ngā whaia ngā matua, anei rā ngā hua, e pua mai ana mai. Maranga mai e te iwi, o ngā hapu ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga nui. Mana mai e te iwi, o ngā hapu ngā puhi, ki a mau, ki a u, ki a pu, puri ai, ki ngā akoranga We're actually rushing through these pretty quickly. Should we learn another one from last week's one that we were meant to do? Okay. Let me just go back. Oops. Oh, no, not that one. That's too fast. Oh, this is your one, Auntie Tree. Toro mai toringa ki a hari. Let's give it a try, eh? Toro. That's the one.
Let's do this version of it. That's the one. You knew it. You just had to refresh your mind, eh? Okay. Te aroha ngā whakarotone. Ikitia e ngā iwi ki are wakiru. Ngā taonga ngā matua kua ngaro i te pō. Aue, aue te aroha ngā Aue, aue te aroha u whakarotone. I missed some words. Never mind. We all knew what it was. That's not too bad considering 30 songs. Yafi pono, yafi taputi nana. Aue, aue te aroha ki arata. Aue, aue te aroha ngā whakarotone. Hikitia e ngā iwi ki are wakiru. Ngā taonga ngā matua kua ngaro i te pō. Aue, aue te aroha ki arata. Aue, aue te aroha ngā whakarotone. So yeah, it just goes back to the aue on the side. There's just those 2 lines that are missing. Let's start with the first one, eh? So, toro mai tō ringa ki a hari. Toro mai tō ringa ki a hariru. Hariru tia. Hang on. Toro mai tō ringa ki a hari tō aku mahi. Hang on, I need to listen to this one again. Tō ringa ki a hari hariru. Tō ringa yaku tinana. Okay. Okay, let's do that again. Oh wait, no, let's do that one more time. Harirutia. Harirutia. Oh.
tia to ringa ia fi pono ia fi tapu tinana. Aue aue te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Aue aue te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Aue aue te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Toro mai tō ringa ki a hariru tia tō ringa. Ia whi pono, ia whi tapu tinana. Aue aue te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Toro mai tō ringa ki a hariru tia tō ringa ia whi pono ia whi tapu tinana. Aue te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Hiki tia e ngai, ki a rewa ki runga ngā taonga ngā matua, kua ngaro i te pō. Aue aue te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Puritia ki a mau, hi aue he. Oh, that was man, you guys are getting quicker and quicker every night. That's 3 songs. Okay, we'll do this one more time, Aue aue te aroha na whakaroto nei. Toro mai. Toro mai tō ringa ki a hariru tia tō ringa ia whi pono ia whi tapu tinana. Aue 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 te aroha ki a rātou. Aue aue te roha na whakaroto nei. Hiki tia e ngā ki a rewa ki runga ngā taonga ngā matu, kua ngaro i te pō. Aue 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 te aroha ki a rātou. Aue aue te aroha na whakaroto nei. Puritia ki a mau, i aue hi. Hi aue hi ha. Toi ho. I'll te heiti on one of the verse, but kaore e te pōnei, bro. Yeah. That one needs a little bit more practice. We'll do whakarongo and hine and the other one more time, and then that's us i te pōnei. Maka
mai aku kamu ngaroi matae Iti mai tera ngaro anda te mamai ngaro noa te kauri noa he mauriri anei ano hera Waranga mai e te iwi Ahatu matuhi Kiyama kiyau Kiapu Huriai Kina aparangani Takahea te akaki te te hiwi E tu tangata mai tata Mai orata Kua mene ki te po Ene te mihi ki ngā kaia whinoe Ki ngā whaia ngā matua Anei ano ngā pua E kua mai ana mai Waranga mai e te iwi O ngā hapu ngā puhi Kia Kia pu Puriai Ki ngā koranganui Maranga mai e te iwi O ngā hapu ngā puhi Kia Kita Oh, nice. Let's do this one. Then that's us, eh? Taringa kia hariru tiano Ringa ia pono ia tapu tingana Aue te aroha kia ratana Aue te aroha ngā whakarotone Hiki tia e ngā iwi ki a rewaki
runga ngā taonga ngā matua kua ngaro i te pō. Aue te aroha ki a rātou, ma aue te aro nā whakaroto nei. Hei aue katira te hine. Well, kia ora tātou. Thank you very much. Another beautiful night. Aha ko te ua. You know, what a blessing it is to come and learn these waiata and be part of a bigger purpose and knowing these waiata. So, yes, when we go places, we've got more than whakaria mai. He was talking about you, Trina. But yeah, thank you everyone for coming tonight. Be safe. There's a bit of thunder and lightning out there, so be a bit safe. Kia haumaru tohokina ki te kāinga. Safe travels back home. And to everyone, have a blessed rest of your week. Me mutu pai mātou i te karakia. Kia hihiri tātou. Kia tau, kia tātou katoa, te ata whai o tō tātanei ariki i Hukaraiti, me te aroha o te atua, me te whiwhi ngā taitanga ki te wairua tapu, ake, āmene. Pō Marie.